Yo, it's Sunday, Sunday, Mister Box ini. Adi na liwat kita, last day of the week. Igpahuruway, labi na kay mapaso. Mapaso, pero sige liwat it uran-uran, actually. But ano liwat ini. Pero asya talaga iton pagtatapos na it amihan, talaga iton. Change na naman season. Or paggigera la liwat. Pero maupay na la iton kaysa it mauran, ngan maaringasa. Well, maaringasa man la ngani gihap didi. Kay waray kita studio yana, adi la kita ha Samar, ha mamaulan, sanglit damo it mga manok ngan hayop nga adi. Pabati man niyo. Adi kita The Shack Pet House, damo dinhi it mga hayop. Kay nagbre-breed dinhi it mga hayop. And this, yeah, adi la kita didi terrace, in this good old terrace with coffee. Ngay-an, special shout outs. Ano it mga bag-o nga follower, may-ada kita dida mga bag-o nga na-follow. Salamat po. Tapos, an nag-comment po, Miss Evangeline. Dida, Porlos, salamat po. Nauran naman. As usual, music kita yana. Kalma la. Okay, mahimyang, siring pa rin niya, siring pa ni Ram Drake. Sige, go. Inabrihan ko la dayon regalo han makagarahon mga mata. Suga ug hiyag, kalugaringon, waray iba nga dara kundi kalinaw ug bag-o nga paglaom. Pinapadayon, lakon na not maupay, pinapanadong nan sayo kay nagsayop usahay mga magraot, pinagpadayon, didan pagsubay, agod masayon, igkasitawo, dinan nadaot, lugod pinapadaog, mga pinapanhagkot, pinapadagkot ngan pinapadagko it kalayo, agod kumita it dalan nga eksakto, kon andam ka magsanto, pibabruanan, andam magsaro, istorya nga pinasusulod ug pinauukoy, parte kinabuhi la ngan kinabuhi la, diri kinabuhi hit iba, didi bitbita kon gugma it im lengguwahe, di kinahanglan mag-esplika. Kahit kon mahimyang la didto, panhunahuna nga mahimyang la didto, kinabuhi nga mahimyang la didto, didto kita, didto kita, didi kita hiton mahimyang la didi, kasingkasing nga mahimyang la didi, kinabuhi nga mahimyang la didi, didi kita, didi kita. Kon ano man binibiling it kasingkasing didto ka dadadon, ti mangarap ay dapa kon ano man sinisiring ngan sulod it kasingkasing amo sa ginggagawas ug ginluluwas it baba. Salit kita ngan pangipaan mag-upay nga butang ha kada maraot nga kabutangan, likayi an pagdugang, agod diri madug-an, hunahuna ug dugan, basi diri maduktan ug masundan, pahingkahulop, pasagdi dumalunot, ayaw pagtugot, dida makigpaungot, kay mintas buhi pa ngan nahinga ka, may-ada pa paglaom nga mahaaguma, nakadapitad, waray iba kundi an makagarahom nga nakakakilala, sulod tag kasingkasing, ihap tag pagginawa, ha iya himaya la nagpapailarom, agod an giya maklaro, an tawo han kawsa kumita. Didto kita hiton mahimyang la didto, panhunahuna nga mahimyang la didto, kinabuhi nga mahimyang la didto, didto kita, didto kita, didi kita hiton mahimyang la didi, kasingkasing nga mahimyang la didi, kinabuhi nga mahimyang la didi, didi kita, didi kita. Okay, so that's it. Kalma la, mahimyang la, pahuway. Adi lugod din mga manok mag-aringasa. Din maiha, magkakaihaw ini. Anyway, cool la, kalma la, pa-sounds la kita ta sunod nga music kan Jiggy Jimenez, Ataman. Pag-ataman, actually, Ataman. Ataman. Pamati ta. Ngayon, enjoy la kita. Let's go. Dako ta paglaom, pagtatalinguhaon, unta pagtumanon, pag-aatamanon. Kay ini na musika la posible magin birilhon. May-ada gugma nga hin lohika nga diri na birilngon. Kay no adi la gihapon, usa la it karuyag sidngon. Dako it iridiro nga ha pundasyon magpapadig-on. Magpapasarang hin liso nga punon aram. Magpapagaan hit kabido pangapasan. Matatagan ban kakontento iton tanan. Kon aandaman ta it negatibo masagang. Salita ko aadi, bagat hi Adan magpapadamon lahi para ha sunod. Amo na it magmando ngan maghadi para it kultura kumusog, bagat tapod ta kan Yahweh. Ako it yabi ha kasingkasing nga napakakandado, para ako it mag-aabri ha utok nga mga sarado. Mga himo nga liriko, punong gugma ngan kargadon, mga himno ngan ritmo, salit obra ko sagrado. Ha tuon nga nahigugma na kultura, di ko igtutugot nga maguba ay kakulba, kay pag-aatamanon, pag-aatamanon nga para sumurunod nga ha musika na hurma, kita magin tinuod ngan diri la puro porma. Unta pag-aatamanon, unta pag-aatamanon, diri mapalugi kay dako tak paglaom nga dahit kauri, pagtatalinguhaon na bisan pa makuri. Unta pagtumanon kay samtang nabubuhi, pag-aatamanon, diri mapalugi kay dako tak paglaom nga dahit kauri, pagtatalinguhaon na bisan pa makuri. Unta pagtumanon kay samtang nabubuhi, pag-aatamanon. Damon durot mangurukoy harabagat kagurangan, pirit nira ginkakalbo, ano ba it kasugaran, igpreserba unta ngan igbasa iton kasuratan para it mga sumurunod matalwas sa kagulanan. Nagin nagiya na do para dalan niya na mapatag, gintalinguha masakto nga di kuri an pagtamak. Ray umarong kabalyo pero mas doble pang ginhatag, sanglit akon la hangyo unta diri gad man makarag. An kapoy ngan pag-antos bisan nagahumbag an malas, kaupay di masukol ha mga sul-ot na alahas. Pero baho mo ha bado mga nagmara nga balas, nga ha gugma paldo-paldo nga naplano diri kablas. Sanglit hirot it mga bahandi nga mabibilin samtang ha tuna aanhi pa. Ay pag-inutoy bahala it hira abante la, updat mga maruruyag ngan tigamni na. Ha tuod nga nahigugma na kultura, di ko igtutugot na maguba ay kakulba, kay pag-aatamanon, pag-aatamanon nga para sumurunod nga ha musika na hurma, kita magin tinuod ngan diri la puro porma. Unta pag-aatamanon, unta pag-aatamanon, diri mapalugi nga dahit kauri, bisan pa makuri, kay samtang nabubuhi. Diri mapalugi kay dako tak paglaom nga dahit kauri, pagtatalinguhaon na bisan pa makuri. Unta pagtumanon kay samtang nabubuhi, pag-aatamanon, pinakamaupay ini ha tanan. Di mapapalit kon baga ano it inaabat. Dako tak kalipay kay usa ha natagan. Talento na sugad, sanglit dako it pasalamat. Pinakamaupay ini ha tanan. Di mapapalit kon baga ano it inaabat. Dako tak kalipay kay usa ha natagan. Talento na sugad, sanglit dako it pasalamat. Diri mapalugi nga dahit kauri, bisan pa makuri, samtang nabubuhi, pag-aatamanon. Diri mapalugi nga dahit kauri, bisan pa makuri, samtang nabubuhi, pag-aatamanon. Dako tak paglaom, pagtatalinguhaon, unta pagtumanon, pag-aatamanon. Kay ini na musika la posible magin birilhon. Yes, yun. We got a lot of music from Tac City. Hopefully, we could play more from other places. Iba-iba liwat nga artist gihap para mabati liwat ha iba nga lugar. Anyway, support kita ini nga mga musician. Depende kon nagkakaayon, diri nga tanan. Pero kon di mo trip, ini liwat nga am network, para mga namamati ini, kon diri mo trip it am network, magsisinuson ka la. Just shut up ni Meroy, ngan scroll na la, kay di naman kinahanglan it presence. Pero kon trip mo it mga sugad ini nga mga music, support ka ini, go ahead, enjoy la, pamati la diri, sound trip, enjoy, damo pa ini nga mga sugad ini maabot. Anyway, guys, ngay-an, ito mga nagtitinambay dida may baybay, alayon gad kita. Ay gad kamo paglinabog hin basura. Bisin, upay gad tudog dida pagtambay. Pero kon matambay kamo, kon ano it iyo basura nga dara, dad-a liwat niyo paglakat niyo. Mga dagko naman kita, may naman mga buot. Sa padagko naman ngani it iyo mga buot, gihap. Anyway, shoutouts kita, an mga artist, syempre. Kira Ram Drake, kira Cans, Celestial Poets, Jiggy Dominez, La Familia, Pau Kulot, Exceed, Tambay ni Cheers, tapos sa RMG Trading gihap, Kinagits Channel, Kids Sainty, kan Papa G, Dida Barbo, nga ngan mga taga Candulong, mga taga Housing. Kan Okims, Pahid Print House. Ngan kan Kuya Nick, dida Zack Surf House. Adto. Floor Style B-Boys liwat. The Goblins, gihap. Shoutouts ngay-an kita han at sponsor. Siyempre, Dope Mamaw, Mabia Airsoft, G-Town Skate Shop, The Shack Pet House, kan Dagums, ngan ngatanan nga aagian hini nga video. Salamat, salamat it iyo pamati, salamat pag-share. Medyo namarumadlos na didi, mauran-uran. Waray la ini mga ngarigo didto it mga baybay ha, ka magsulog, nga magsulog. Okay. Sige, sige, sige. Salamat, salamat. Sen buwas na liwat. Didi la ha Experiment Production.